Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Komanso kuno nkhani ya madzi
yakai kutisa utaka ya itai. Jaga ni jaga nsije watu washire. Umasepugira mazi. Ambambiri amasabu tsinga ni mazi. Abaya ambambiri anataika chukwaja mazi. Nyumba zatu ndikatundu sinataika chukwaja mazi. Kuno kusanje andu akabu kutikanikani ya mazi kwa ndawu ya ita. Somera zatu ndawu za mbili zimakazi kukuluka. Zimeneza zimabangitsa andu akuno kusanje. Hala opanda chakuja chakati chaka. Makani njala. Chakati chaka andu akusanje. Chikuwa cha mazi osepugira chakati chaka. Mugaona kusanje kuno andu ambiri ndochepekedwa. Andu ambiri tikusikala mosa wofika pa umphawi. Chikuwa zomera zatu tikalima zimakokoloka. Timasowa chakudya. Timasowa zokulitsa kusika. Zilibweretsere komini pakomo. Andu amabizinesi naonso mabizinesi awo sakuyenda bwinobwino iya. Akuonera mabizinesi ambiri. Chotero andu ambiri ali pa umphawi wadzaoneni. Anyamata azinzangawa ngakana maliza masukulu osinasiyana kupeza masatifiketi. Ntchito sizikupezeka iya. Ana anyamata sukwa na kupira bwinobwino koma ntchito kulibe kunjakwiya. Amene ali muzinchito akulandira kasale kochepa kwambiri. Amabizinesi akupeza kadalama kochepa kwambiri. Alimi akupeza kadalama kochepa kwambiri. Koma chonsecho chuma cha dziko chasokonekera. Zinthu zikukwera mothamanga kwambiri. Kuperengeza ndalama timene anthu ali nazo ntochepa. Anthu ambiri mulaimi nakuzunzika kwambiri. Anthu ambiri mai mnakuzunzika. Akuzunzika ndiumphawi wadzaoneni. Tikapitanso mzipatala mankhwala mulibe. Masukulu fizi ndokwera kwambiri. Makolo ambiri akulephera kutumiza nawo ku sukulu ya sekondari kapena ya koleji akaphunzire luso chifukwa mafizi ndodula kwambiri. Mukaonanso kwathu kuno msewu ndi mayendawo kuoneka kuti kwafuta ndithu kwafuna kukonza. Pali misewu ikuluikulu yambiri ndi mabridge ambiri kuno kusanje. Amene misewu ake ndiyosakhala bwino iya. Yoyipa kwambiri. Mabridge mulibe. Janji inasiya kalekale kugwira ntchito simunamalize kuikonzanso njaja ya iyayi. Ndiye nayonso nkhani ya matrains ndizinazotero zakhala zikuvuta kuno kusanje. Backgroundi. Nakulinga paka poyamba muzili pachema. Kachiwiri patani paderera eti. Backgroundi. Ndizona ndi background sibali bwino. Pansanje sibali bwino. Pamalawi sibali bwino. Chifukwa chimene pamalawi pansanje sibali bwino nachi. Kudziko lapansi mumakhazikitsa boma ndicholinga litsane ndi mavuto akukumana nawo anthu mdzikolo. Koma ife takhazikitsa boma limene likukanika kuthana ndi mavuto amene amalawi kukumana nawo. Tinampatsa galimoto idaivala amene sakudziwa kuyendetsa galimoto. Tinampatsa galimoto mekaniki. Galimoto ndiyawonongeka ili mavuto. Mekaniki atikonzere koma mekaniko sakudziwa kukonza galimoto iya. Tinamtengera patient odwalika kwa dokotala amene udokotala aliyesa madziwa ayamangoti sindziwa. Ndiye dokotala ndiye patient changodwalikabe basi. Chifukwa patient iyo dokotala wakanika
makudowa makudo madzi sanate makudo njala sanate makudo umphawi sanate makudo miseu sanate makudo mankola nzipala sanate makudo adakaipo adokota adaivala tidapatsa galimoto lamala atiyendetsere aja alikanika Kodi kunyumba UTM kodi kunyumba mukapita kumunda kwanu mukampesa munthu otalime munda ne munthu uja mwampatsa munda akulimireni akukanika kulima munda mmantani akukanika kulima munda wanu mwampatsa akulimireni munda akukanika mmantani Piridala kunyumba piridala mukampatsa kuti akonzereni nyumba yanu yakumuka pena panja akonze nyumba iye uja ikumukanika nyumba ichakukonza mmantani piridala Chaka cha mawa tinaosomwa iwa kwa chotsa pampando chikuwa iwo walepera mene tima mujotsera woli makumunda ngatakukanika nema mujotsera pirida ngatakukanika kuti bonzera nyumba ija mene tima mujotsera aja kweranso tajotsa pampando chima makundo antikoli makanika kuti bonzera kuti titero chaka cha mawa kuti tikachotse pampando tiyeni tikalembetse chaka cha mawa tikakwanisa kuvota tisakakwanisa kuvota ife AUTM takonzekera kwambiri kuti makudo amene dziko amali kumanawo tiatsetse mukatisankha kula ngoma chaka cha mawa UTM tikugayireni zinthu zinayi zimene UTM tikadzasinthe kuno kunsanje choyamba project ya madzi okupira madzi msinje wa Sinchire kumtunda uko ya Chire Valley Transformation Project imene ija tidzayithamangitse mukanthawi koche pati imalize imene ija ndiye project number 1 ya UTM tidzagwire madzi aja tidzatsetse once and for all makudo akusefukira kwa madzi kumsanje ndi kuchikwawo mangino atipira madzi atibwera kuno kukamira akunira amwere asatsaononge china chilichonse kumsanje ndi kuchikwawo imeneyo ndiye project number 1 ya UTM itakonza ndi kuthana nawo permanently. Project number 2 ndiye kuti madzi aja tikagwira chifukwa cha matamu tipanga magetsi ochuluka azibwera konse kuno nyumba zonse
tidzapange ulimi wa mthirira wakatiti kuno ku Nsanje ndi ku Chikwawa. Boma la Nsanje ndi Chikwawa Mulungu analidalitsa lidotsi labwino kwambiri, komanso lachachacha labwino kwambiri kuposa maboma onse malayi muno. Madzi aja tikawabweretsa tikampanga ulimi othirira madera wonse akuno ku Nsanje ndi ku Chikwawa, tidzalima zinthu zochuluka kwambiri kuposa pomwe inanso dziko la Malawi. Chifukwa nthaka yakuno ku Nsanje ndi ku Chikwawa ni nthaka yabwino kwambiri. Tidzalima thonje tikalimima tidzakhala ndi mafakitale opanga jini thonje, mafakitale oumba nsalu konkuno, mafakitale onalo ndi zisoka ma uniform a UTM konkuno. Mafakitale polisi maini kwa mwao, manesi maini kwa mwao, askari maini kwa mwao, adaskulu maini kwa mwao, mafakitale wonse oyambira kulima thonje, kutoza thonje lotangala zake chini, komanso kupanga nsalu, tikamazana kupanga zovala mafakitale wonse ameneyo azakale kuno ku Nsanje ndi ku Chikwawa. Tikapanga zimenezo anyamata athu wonse kuno ku Nsanje ndi ku Chikwawa adzapeza ntchito. Komanso chachitatu tidzalimbikitse ulimi wa nyama kuno ku Nsanje ndi ku Chikwawa. Mulungu analidalitsa Nsanje ndi Chikwawa ndi ng'ombe kuposa pomwe wonse muno Malawi. Chotero tidzabweretse angi zabwino, tidzabweretse ma deep tanks zabwino, tidzabweretse ma abattoirs abwino kuno ku Nsanje, tidzalimbikitse ulimi wa ng'ombe kuno ku Nsanje. Tidzapanga nyamayo komanso kuipanga process ngati sausage ndi zina zotero, mafakitale ake onsewo tidzatsekule kuno ku Nsanje. Tikadzatero anyamata ambiri ndi asungwana adzapeza ntchito m'mafakitale athu. Chanamba 4 ndiye chokonza doko la Nsanje. Project imeneyi ndini budget director ndinkayika ndalama motsogozera ndi molangizidwa ndi malemu apindu. Ine ndayikhulupirira project ya Nsanje Port imeneyi ife UTM Kalongoma tidzatsekula Nsanje Port. Tidzatsekula Nsanje Port. Nsanje Port iyo, Nsanje Port patakhala nkhani ya madzi.
mumaliza kwa beto. Mumaliza kwa beto. Tomoza. Ndiye UTM. Atonje, mapatare, anyama, mapatare, ogonza zovala, mapatare, ogonza sabato, mapatare, ogonza zonse zimeti zalima kuno, kandisan power, kisina zotero, tikatani migita ulimi wantirira, mapatare oseo, ataka wabuno, atapa ngitabula chinyamada kuna kunsanje, onse atapeze nchito. Chifukwa chakuti zonse zikatundwa ense akapangidwa akamagulitsidwa mdziko muno kumapita kunja, nsanje idzakhala bread basket ya Malawi kumene zakudya zonse zizachokera ku nsanje zamawalimu. Ndiye anthu akamagula zakudya zija, ndalama zonse zolipirira zakudya zija zizabwera kuno kwa anthu akunsanje. Chotero anthu akunsanje adzayamba kukhala ndi ndalama yokwirika patumba. Tidzayamba kukonza mavuto athu, kukhala ndi nyumba zabwino, kukhala ndi umoyo wabwino, umphawi ndi kumachepa ndi kumatha wina ndi mnzake. Limenelo ndi tsogolo wala labwino ife a UTM tikulifotokoza. Komanso ndalama zozikabwera zipangitsa kuti boma likhale ndalama zambiri. Komwe manena dzulo kumwanza, boma lililonse mbajeti ya UTM tizidzalipatsa ndalama zoyambira 100 billion kwacha pa chaka kumapita uku. Kuti chaka chilichonse nsanje izidzalandira 100 billion kwacha. 100 billion kwacha. 100 billion kwacha kwa zaka 5 ikulandira 100 billion kwacha ya mbajeti takanizirani. Tidzakonza masukulu abwino, masecondary school abwino, zipatala zabwino, pofunika magetsi ukhale madzi, pofunika ukhale madzi, tikonze madzi aja mchere aja, tiyapange treat akhale madzi abwino. Mavuto anthu akunsanje apezi akudayamba kuchepa, kuyamba kutha, tsogolo labwino la Malawi limenelo layandikira. Chotero ndikufuna ndikumemene mupite mukalembetse cholinga, mukalembetsa chaka chamawa mutakavote bwinobwino, mukavotere UTM ilowe mboma idzathane ndi mavuto amene Malawi akukumana nawo. Tagwirizana anthu eti? Tagwirizana. Tipite tikalembetse, tiyeni tilimikizane wina ndi mnzake. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.